Yn ymddangos ar y llwyfan gwerinol roedd y cerddor amryddawn a'i fand Sipsiwn o'r Bala, Billy Thompson. Billy Thompson, y ffidlwr anhygoel o'r Bala, ti'n wyneb cyfarwydd iawn i Ddolgella, di perfformio efo bandiau fel Mike Stevens ac yn y blaen. Ond heno, efo dy fand dy hun, band Sipsiwn Billy Thompson. Be di steil y Sipsiwn? Wel, enw arall i'r steil ydi Gypsy Jazz, so dyma ni'n gwneud i trio rhedina gitars, bass a fi ar fiddle. A mae'n cerddoriaeth traddodiadol efo lot o improveiddio, befyrio. Ac dwi'n mynd bach yn bonkers ar y fiddle yn dweud. A noson fawr i'r wraig Rhian hefyd. Ti am fynd yn bonkers ar dy ymddangosiad cyntaf ar Fyddai byth yn mynd yn bonkers, dim yn. Ar y dyn nhw. Na, dwi'n edrych ymlaen i fawr. Da ni'n mynd i berfformio un o ganeuon Amledd, Paparazzi, sy'n dod ar yr album nesa, blwyddyn nesa, gobeithio. A dyn, na, dwi'n gyffrous iawn i wneud o. Ti'n dechrau ar y gwylon, os di hynny'n iawn efo'r pris, a di dy draed yn sownd i'r ddaear, wyt ti'n hapus gyda dy bur. Sgen ti'n syniad y pris i ryw dalu, dwyt ti'n gwerthu da hir. Ddim syniad. Mae gen ti wyneb bach tlws, mae gen ti wyneb bach tlws. Mae gen ti wyneb bach tlws. Mae gen ti wyneb bach tlws. Ah, ah. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.